Voilà, en fait, les amis, je me suis fait arnaquer, uɣeɣ-d yiwen CD spécial fête kabyle, zeɛma. Un CD spécial fête kabyle, tḥessis akken tuɣa Ccila, Mumuḥ, Rabeḥ Asma, bien. Sur place, même pas, juste tekfa taɣect-nni n Ɛellawa, terna-d taɣect-agi. Kif i twalam, y a aucune relation entre Ɛellawa et tagi. Ɛellawa tecḍeḥ zhu f yiman-ik, neggez tecḍeḥ zhu, sers-d ṣṣxeḍ. Truḥ direct neggez le sentimental, tigi tella. Une chanson ad k-teskali direct. Juste ad tekfu tagi, la chanson-agi. Juste ad tekfu la chanson-agi, slet daɣen d acu ad d-yuɣal. Serreḥ! Serreḥ l'ambiance daɣen ad teqqel tceṭṭḥeḍ. Ad taɣ tiɣratin! Voilà. Wallah ma fehmeɣ akk, ad d-tinim zeɛma CD spécial fête. Ma txedmeḍ CD spécial fête, xdem un bon CD spécial fête. Ur ttekcam ara deg taɣect n tayri. Yenɛel ddin cciṭan akk. Ad ɣ-ssawḍem akka kan nreggem tura. Ad nesxer. Astaɣfirullah a sidi. Allez, ciao lehna.